Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Nai tongnai joto no khakchangmo hambai phaiphi ou. Tini yo nrao no kautma se nharma khe miya phuh pho ada brouh nuhsao no khna. Abo khe, boro nrao nuhnai, chini banner pho Kaubru bai khe soi tong ou, salnoima kaukti lalaimung akhe tangmung panda. Bo khe, Kaubru kau saingmo no tui ye hingmo mani wo, tini miya ching, miya sa 24ma, June bo se sini 23 bai, tini 25ma Roibar sal boro wo, tini khe pailaimo tong ha, tini yo tma tma boro wo chounglai ha, abo ang nrao no se nahar nai. Keha ma khe, bo se, boro kthumlai thing yo miya pho ang nrao no sai nahar ha. Bo kthumlai thing yo chini Bru ni NGO ketham BSCO, hing khe, BSA, YBA ro wo tongsingphai ou. Boro wo, brouh uang khe saikhouhmo khuile bulai ya khe ye, boro kusingphai ou, boro chini Bru ni, le soimung khaoh bai yo, mpha ther hima toimo Soron Kumar Msa, bung pho no gbu wo abo dei khe ye, chini Bru ni EM, MDC, MLA rao pho no gbu ye, bo Kaubru no brekhe chung pho taoh ha recognize ye lamai nma hingmo wo, kaukti kaham kaham salai ye, kthumlai ye, buju onglai ha. Boro wo tini khe kathaohmo ha, kathaohmo chung, choungkhouhlaimo le bo se, memorandum soi ye kaham khe ri nai bai, abo khuiphi ye bo chini Bru ni, kau poto kautma, ong khe kau rkeh dong ha, kraing kautma dong ha, abo dei ma khe gbangma kraing kautma dei ha rao, je janmaimo jora wo, je thing tongnai phongthou, Mizoram tongnai phongthou, Assam tongnai phongthou, Tripura tongnai phongthou, soilai ye, bo no boi mchong mchong khe kha ye gbang khe chini, Kaubru ni kaumung no bang ri naima onglaiphi ou, abo dei khe, gbang baluh ya, chini MLA rao pho no kaham khe kau yachaoh ye sana ou, chini MLA Pramod Reang bung pho no sa ou, Legislative Assembly, Tripura ni Legislative Assembly yo bo kau no khuising ye, joto aro Assembly ni member rao, MLA, minister rao bai khe bo kau no salai ye, bujo man hing ye bung pho no yachaoh nang ou, aro bai ye, khakchangma suh khe ma tong ou, gbang baluh ya, bo chini Kaubru phut ha do ye recognize ong nai hing ye, joto asalai na, aro bai ye phaing rilai na, taoh wo je bo BSCO, YBA, BSA hing ye ong tongnai borao mang ya, je chini Bru ni rungnai sinai, poto soi ni krung, kau soi ni krung, kraing kautma soi ni krung, bai tre tre, bo jama kha wo choungkhouhmai naima chung, bo no kaham khe mkha ri ye, phaing thong ye, chung pho soi ye, nung soi ye, hoihthai kroi tong pho chung bai krunglai ye, abo dei khe buskang wo haba kaham khe lamai khe hamnai, abo dei khe, tini jora pho chung betha khe haba kasa ye phai ha, bo chini Kaubru soimung khamung wo betha khe tre beini jati haba kamo ni bsing ro chini pho ka ye tong ba ye, buskang wo kaham khe ong thanng panda wo chung joto nangkhruh le samung tanai hing ye bai, miya sa 24ma bai sa 25ma wo, tini kthumlaimo ni panda wo kau chounglaimo no joto no saima kthari msa khakchang ha.